Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada kabar apa emang nih? Kalau abang tanya kabarnya, udah pasti kabar baik, Pak. Alhamdulillah. Ini saya menumpang keliling, Pak. Baik, apa yang maksud abang pagi-pagi ini kehadiran di rumah? Bang, sebenarnya saya datang nggak ada uang. Nah, Saya ini dari keluarga Bang Abang nih. Nah, Saya datang di situ dari Galang gitu, Bang. Jadi maksud nyuruh saya itu kemari, Bang. Bang, pengen halte lebih golongan, beli kota di galau. Saya nggak ada mau rombongan, mau minta kalah ini punya anak keras.